Бу орто дойдуга үйэ-саас тухары көлүөнэннэн салҕанар киһи олоҕо, киһи олоҕо, киһи олоҕо. Олох омоон суолунан. Эпиргэ олох омоон суолунан биэрий. Микрофоҥҥа Валентина Петрова. Бүгүҥҥү биэриигэ историческай наука кандидата, философскай наука доктора, наукаҕа уонна үөрэхтээһиҥҥэ естествознание Россиятааҕы академиятын үтүөлээх деятелэ, РСФСР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын наукаҕа уонна техникаҕа судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата, Таркаайы нэһилиэгин уонна Ньурба улууһун бочуоттаах олохтооҕо профессор Уткин Ксенофонт Дмитриевич Нүһүлгэн туһунан кини дойду историятыгар 1968 сылтан саҕалаан 2020 сылга диэри хаалларбыт докумуоннарын туһунан кэпсиэҕэ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатыгар архыып дьыалатын туйгуна, Ньурба улууһун бочуоттаах олохтооҕо Саха Республикатын национальнай архыыбын сүбэтин салайааччы Айталина Афанасьевна Захарова. Хас биирдии киһи олоҕор кини инникитин түстээччи, үчүгэйгэ кэрэҕэ угуйааччы, олоххо, үлэҕэ сыһыаны үөрэтээччи баар буолар. Оннук киһинэн мин Ксенофонт Дмитриевич Уткины ааҕабын. Учууталым, наставнигым, аҕа табаарыһым, сүбэһитим, сүгүрүйэр, убаастыыр киһим. Мин кини туһунан санаатахпына, Россия бастакы доҕордоһуу музейа, аан дойдуга соҕотох хомус, меценатство музейдарын төрүттээччи, культура эйгэтиттэн тахсыбыт бастакы философскай наука доктора, профессора, саха билиҥҥи интеллигенциятын айар портреттарын аан бастакыннан үөрэппит журналист, суруйааччы, ыһыах национальнай культурабыт чыпчаала диэн биир бастакыннан өйдөөбүт чинчийээччи, биир бастакы театральнай критик – Барыта инники, барыта бастакы, саҥаҕа, кэрэҕэ биллэ иликкэ тардыһыы, угуйуу, ыҥырыы. Санаан кэллим 35 сыл анараа өттүгэр буолбут биир түбэлтэни. 1986 сыл муус устар биир сырдык сарсыардата Ньурба бөһүөлэгэ Доҕордоһуу музейын дириэктэрин сырдык ыраас кэбиниэтэ. Мин Ксенофонт Дмитриевич ыҥырыытынан музей үлэһитэ буолаары собеседование бара олоробун. Онно музей диэн туох тэрилтэтин, туох сыаллааҕын-соруктааҕын, тугу үлэлиэхтээҕин, хайдах курдук эппиэтинэстээх үлэҕэ киирэрим туһунан Ксенофонт Дмитриевич дириҥ ис хоһоонноох, уоттаах-төлөннөөх лекциятын миэхэ эрэ анаан истэн баран, аан дойдуга музейтан ураты туһалаах, наадалаах тэрилтэ суох эбит диэн өйдөбүлгэ киирбиппин билиҥҥэ дылы хобо бүгүн курдук саныыбын. Ол онтон ыла элбэх сыл ааста да, үлэ киэҥ суолугар угуйбут, такайбыт учууталым тылларын ыра гынан билиҥҥэ дылы илдьэ сылдьабын. Мичик гынан баран, кыргыттар, маннык баар диэн биһиги санаабытыгар хаһан да кыаллыа суоҕу, саҥаны, соһуччуну этэрэ. Онто кэлин сааһыланан, орунун булан оҥорбуппут баар буолара. Ол курдук литературно-художественный салон диэн музей иһинэн тэриллэн үлэлээбитэ. Семен Руфов, Николай Захаров, Константин Мамонтов, Константин Спиридонович Чиряев уонна да атын биллэр дьоннор кэлэн ыалдьыттаабыттара. Чурапчы талба талааннаах норуот маастардарын кэриҥ оһуктарын быыстапката хас да күн барбыта. Аны Новосибирскай куораттан Владимир Новиков диэн биллэр фотокорреспондент үлэлэрин бэйэтэ аҕалан, Ньурбаҕа бастакы итинник үрдүк таһымнаах профессиональный фотограф выставката дьон сэҥээриитин ылыан ылбыта. Аны оройуоҥҥа суох, ол саҕана республикаҕа тарбахха баттанар картиннай галереяны тэрийэр этиитин кэлин биһиги үөрэнээччилэрэ олоххо киллэрбиппит. Элбэх биллэр саха художниктара Афанасий Мунхалов, Леонид Ким, Эллэй Сивцев айымньылара эдэр ыччаты Ньурба олохтоохторун кэрэҕэ, үчүгэйгэ, билиҥҥэ дылы угуйа тураллар. Аны саамай ыра санаа оҥостубут баҕата музей саҥа дьиэтэ эмиэ олоххо киирэн, билигин Ксенофонт Дмитриевич Уткин аатынан Ньурбатааҕы норуоттар доҕордоһуулара музей республикаҕа бастакыннан саҥалыы, билиҥҥи олох ирдэбилигэр сөп түбэһэр интерактивнай экспозициялаах улахан информационнай сыантырга кубулуйда. Ксенофонт Дмитриевич үөрэнээччитэ, утумнааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна Анна Андреевна Туманова ситиһиилээхтик, айымньылаахтык салайан музей иннин диэки саҥа саҕахтары арыйар. Оттон тус бэйэм Ксенофонт Дмитриевичка архыып үлэһитэ буоларым быһыытынан биир ытык иэспин толордум диэн эмиэ үөрэн, долгуйан олоробун. Бу сыл олунньутугар Саха Республикатын культуратын уонна духуобунаһын министиэристибэтин экспертыыр, бэрэбиэркалыыр хамыыһыйатын быһаарыытынан Ксенофонт Дмитриевич Уткин тус фондатын опиһа бигэргэтилиннэ. Ол аата профессор Уткин научнай, литературнай, публицистическай, тус бэйэтин нэһилиэстибэтэ үйэ-саас тухары Саха Республикатын архивнай фондатыгар судаарыстыбаннай харалтаҕа киирдэ. Уопсайынан, Саха Республикатын национальнай архыыбыгар харалла сытар мөлүйүөнүнэн ахсааннаах дьыалалар истэригэр аҥардас историяҕа сыһыаннаах, Саха сирин историятыгар бэлиэ суолу хаалларбыт биллиилээх дьон тус бэйэлэрин фондалара эмиэ бааллар. Максим Аммосов, Исидор Барахов, Илья Винокуров курдук бөдөҥ государственнай деятеллэр, Георгий Прокопьевич Башарин, Федот Сафронов курдук улуу учуонайдар, Иван Гоголев, Иван Федосеев-Доосо курдук суруйааччылар барыта алтонтан тахса личнэй, ол аата тус бэйэ дьон фондата харалла сытар. Онон Ксенофонт Дмитриевич нэһилиэстибэтэ эмиэ ити этиллибит улуу дьоннор киэннэрин курдук архивка киирэн чинчийээччилэргэ, кыраайы үөрэтээччилэргэ, саха культуратын сэҥээрээччилэргэ, учуонайдарга, студеннарга биир сыаналаах, дириҥ ис хоһоонноох научнай источник буолла диэтэхпинэ сыыһыам суоҕа. Ксенофонт Дмитриевич олохтон туораабытын кэннэ кини бииргэ төрөөбүт балта, педагогическай үлэ ветерана Татьяна Дмитриевна Уткина матырыйаалларын, докумуоннарын мунньан 2019 сыллаахха олунньуга архыыпка туттарбыта. Онон Татьяна Дмитриевнаҕа махталбын тириэрдэбин. Дьэ ол кэнниттэн мин тус бэйэбэр сорук туруорунан учууталым нэһилиэстибэтин научнайдык архив быраабылатыгар сөп түбэһиннэрэн, ырытан, бэрээдэктээн, специалистар ситэрэн, билигин 119 дьыалалаах, биэс разделлаах бөдөҥ фонда буолан таҕыста. Киирии тылы дириҥ ис хоһоонноохтук Ксенофонт Дмитриевич үөрэнээччитэ, утумнааччыта, педагогическай наука кандидата Күннэй Гагарина суруйда. Саамай улахан раздела бу бастакы раздела буолар рукописьтар диэн ааттанар научнай үлэлэрэ, монографиялара, диссертациялара, айбыт учебнай пособиелара киирдилэр. Холобур, билигин олох сэдэхтик көстөр, сэдэх вообще темаҕа суруйбут монографията «Железоделательное производство якутов второй половины XIX – начала XX века» диэн. «Религиозное и философское воззрение народов Якутии» диэн учебнай пособиета. «Дом үөрэҕэ» диэн авторскай курса сүрдээх интэриэһинэйдэр дьон болҕомтотун тардыахтара. Аны публицистическай айымньылара бу уочаркалар, эсселэр, ыстатыйалар, хоһооннор, кэпсээннэр. Ксенофонт Дмитриевич сүүһүнэн ыстатыйалардаах диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Никан ойунтан саҕалаан хомуньуус Виктор Губаревка тиийэ. Саха хомуһуттан бу саха дьахтарын оруолугар тиийэ олоҥхоттон ыйыталаһар ыччаттарбар диэн араас темаҕа дириҥ ис хоһоонноох суруйуулара бу разделга эмиэ киирдилэр. Интириэһи тардаллар ыһыах, кымыһы иһии, Дыгын оонньууларын сценарийдара, Саргы уонна Соргу диэн балет либретта Чэ, араас ааҕан да иһиппэккин Ксенофонт Дмитриевич киэҥ дабааннаах, бэйэтэ интэриэстээх темаларын. Элбэх өрүттээх үлэни кэрэһэлиир докумуоннара эмиэ киирдилэр. Аан дойдутааҕы хомус музейын тэрийиитэ, Саха государственнай университетыгар, сельхозакадемияҕа элбэх өрүттээх научнай үлэтэ, аны туран народнай педагогика, Саха сирин суруйааччыларын ассоциацията, Российскай Федерация Коммунистическай партиятын чилиэнэ уонна Саха Республикатын Ытык Сүбэтин чилиэнэ быһыытынан араас общественнай үлэлэрэ эмиэ барыта сырдатылыннылар. Элбэх сылларга хомуйбут материаллара эмиэ туспа разделга киирдилэр. Ол курдук, саха ойууннарын туһунан норуот эмчиттэрин туһунан, төрөөбүт-үөскээбит Таркаайы нэһилиэгин историятыгар элбэх сонун матырыйааллара. Исторические рассказы Кузнецов диэн 1971 сылтан 1982 сыллаахха дылы хомуйан мунньубут матырыйааллара хомуурунньуга бу барыта саха культуратын, духуобунаһын чинчийэр дьоҥҥо мин санаабар олох туспа бэлэх диэхпин баҕарабын. Аны туран тус бэйэтин докумуоннара туспа эмиэ раздел буоллулар. Ол курдук Ксенофонт Дмитриевич туһунан суруйуулар, ахтыылар, Российская академия естествознания, Европейская научно-промышленная палата наҕараадалара, юбилейдарын материаллара эмиэ барыта киирдилэр. Онон Ксенофонт Дмитриевич дьиҥнээх саха норуотун чулуу бэрэстэбиитэлэ, үөрэхтээҕэ, интеллигена, бөлөһүөгэ, этэргэ дылы духуобунас, доҕордоһуу диэн өйдөбүллэри сааһын тухары идея, инникигэ угуйар сулус гынан өрө тутан дьонун-сэргэтин, норуотун туһугар туох баар кыаҕын, өйүн-санаатын, дьоҕурун, талаанын, тапталын биэрбит саха саарына буоларын бу тус фондатын дөкүмүөннэрэ толору туоһулууллар. Онон ким баҕарар интэриэһиргиир, историяны үөрэтиэн баҕарар, саха норуотун культуратын үөрэтэр дьон Саха национальнай архыыбыгар ааҕар саалатыгар кэлэн бу фонданы кытта кини баай ис хоһоонноох дөкүмүөннэрин кытта билсиэхтэрин, үөрэтиэхтэрин сөп. Бүтэһиккэ Ксенофонт Дмитриевич чугас доҕоро, биллиилээх этнопедагог, норуот үөрэҕириитин музейын төрүттээччи Константин Спиридонович Чираев эппит тылларын тиэрдиэхпин баҕарабын. Силиппиэн өй-санаа Ньургун Боотура буолбута. Уткин Ксенофонт Дмитриевич Нүһүлгэн бөлүһүөк, культуролог, этнопедагог, историк, фольклорист, музеевед, поэт, театровед, журналист, литературнай критик уонна учуонай киһи быһыытынан чинчийэн суруйбут көмүскээбит үлэлэрэ киһи күннээҕи олоҕор сүбэ, алгыс кэриэтэ өйөбүл буолаллар. Культура диэн тылы исторически көрүөххэ дии саныыбын. Ол аата дьон норуот дьылҕатыгар сыһыары тутан саха омуга салгыы дьылҕата хайдах буолуо диэн мин мэлдьи толкуйдуубун. Тыл, үгэс уонна итэҕэл чөл түһэр буоллахтарына омук дьылҕата уһуур дии саныыбын. Ийэ тыл буоллаҕына икки хайысхалаах. Биир буоллаҕына уус-уран хайысха. Икки өттүнэн буола дьиэҕэ-уокка туттуллар тыл диэн. Үгэстэр диэн саха үгэстэринэн салаллан омук олорбут омуктарга киирсэр. Үөрдэҕинэ, хомойдоҕуна үлэлииригэр уонна түмсүүлээх түһүлгэлэригэр барытыгар үгэстэр бааллар. Бу үгэстэрбитин биһиги бастаан истиэхтээхпит, онтон үөрэтиэхтээхпит, онтон билиэхтээхпит, онтон ылыныахтаахпыт, эппитигэр-хааммытыгар ылынаммыт, ыччаттарбытыгар тарҕатыахтаахпыт. Саха итэҕэлин туһунан улахан мөккүөрдэр бараллар. Итэҕэл Киһи аймаҕы кытта барытыгар алтыһан кэлбит. Үчүгэйкэ, үрдүккэ талаһар буоллаҕына, кини туохха эрэ итэҕэйиэхтээх. Ол итэҕэлэ кинини халайар, ордук кинини быһыы-майгы өттүнэн, сиэр-туом өттүнэн кинини халайар. Үтүө сурахтаах ытык киһи нүһүлгэн, сырдык аатыгар сүгүрүйэн, Саха дьоно Арассыыйа бу мин историям диэн сүдү улахан историческай паарка турар уулуссатыгар уонна Ксенофонт Дмитриевич үлэлээбит тыа хаһаайыстыбатын университетыгар ыччат түмсэр научнай библиотекаҕа кини аатын иҥэрдилэр. 1974 сыллаахха Нүһүлгэн бэйэтэ тэрийбит Ньурбатааҕы доҕордоһуу түмэлэ кини аатын сүгэр. Үүнэр көлүөнэни иитэр Марха орто оскуолата Ньурбаҕа профессор Уткин аатынан буолла. Элбэх кинигэҕэ кини туһунан сурулунна. Бүгүн Уткин Ксенофонт Дмитриевич Нүһүлгэн туһунан биэриигэ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатыгар архыып дьыалатын туйгуна, Ньурба улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын Национальнай архыыбын сүбэтин салайааччы Айталина Афанасьевна Захарова кэпсээбитин иһиттигит. Биэриини Валентина Петрова, Ольга Степанова бэлэмнээтибит. Сибэкки туппутум Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны Үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Дьоннордоох буоламмын, дойдубун таптыыбын, доҕордоох буоламмын, дьоллоохпун дэнэбин. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны, үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Баҕабын сырсабын, барыста устабын, кэрэни тустубун, кэскилбин кэтибин. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны, үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Күн сирин кэрэри, күөххэ түспүтүм, сир дьолун булары, сибэкки туппутум. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны, үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Үчүгэй, үчүгэй! Үчүгэй даҕаны үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар, үөрүүгэ кыттыһар, үөрүүгэ кыттыһар, үөрүүгэ кыттыһар.